Uzawulala phi njani? Uzawulala phi? Kaloku ndilala phaa ekhaya qha, andazi uba ulala njani because sibaninzi. Kukho umakazi wam unabantwana bayi-6, ubekho thina sibayi-7, ubekho umama, like sibaninzi, sibe-17. Oh, langa ulala phi? Mna ndiyazazi uba ndilala phi. Yilanga, xa uthetha inyani uba ulala phi. Ngeke mna uba ndiyazazi uba ndilala phi. Langa, thetha inyani. Sendiyekeni mna. Langa, yelanga usenza kanje. Bye-bye ke sisi, bekumnandi uhlala nawe. Funa nisiphathe, siniphathele ntoni? Phathele ntoni? Into etyiwayo? Ndifuna uphathelwa ntoni? Noba yintoni. Ubundithathela ntoni kanti iwe sibe sihlukene kamnandi? Kaloku bendicinga le nto kanjena xa ndisiya ekhaya, xa ndizofika ekhaya. Bendicinga le nto kaLanga. Mna ndizamphathela irhewu. Lo mama mna akazufuna. Kaloku thi kanti uba uye ethoyilethi. Ndithatha inyama phaa endlini. Ewe, ewe. Ningalibali yonke le nto niyenzayo, niyenzela uLanga. Yesandile. Ye nina, ye nasuka nangena nje ngathi ningena esimokolweni. Phofu wena kutheni undibiza ngegama? Tata wakho uyambiza ngegama. Niphambene? Nitheni nagula? Jonga ke bhuti. ULanga wayemhlatha apha endlini. Waye ungamsa esikolweni uLanga. Awumkhathaleli uLanga. Ufuna afane nawe angabi nangqondo. Ufuna bejonga apha entloko uLanga angazinto. Ufuna angazinto uLanga. Ye wena sungqala kakubi. Udomu nje ke xoko. Sungqala kakubi. Asixoki nje udomu. Yeah, Awuzusenza, awuzundenza nto noma ungandikhomba. Ye nina nifuna ntoni apha? Abahlali bebenemeeting. Kuzoziwa kuyawutshiswa le hoki yakuba awumkhathalelanga uLanga. Awumkhathalele uthanda ungathandi uLanga. Uyanyuka. Ndiyanyuka. Wena ngoku uyanyuka wenza ntoni ke? Ye nina noba nifuna ukundibona. Nina nanondixelela loo nto. Nanku umkhize apha ebetha umfazi wakho ubusuku nemini. Mdala umdala mncinci uLanga. Yeyi yohluke ngantoni? Yohluke kahle. Ye? Yohluke kahle cause uLanga umntu efuneka eye esikolweni, funeka apha entloko angabikho right kanjengawe. Yeyi sungqala kakubi wena, andikho right mna. Ke thina siyale nto sizoxeleka nje uba uzamthanda amathanda uLanga. Selapha. Hayi ta, hayi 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 hayi. Ta vaya ta. Ye? Baleka ta. Ndibaleke ndibheka ngapha. Bava abantwana bathi bakhaxelela abantwana. Yeyi. Ta baleka ta. Nandaba nabantwana. Uzokwenza ntoni ebahlalini ta? Baleka ta. Usela Ingathi Yho, bathatha kancinci wena, tata. Nina, khani, hamba. Dibanani xa ninonke. Hambani. Yabo ta, uzokwenza ntoni ke ngoku ta? Ndokwenza ntoni? Ubaleka okanye uzokwenza ntoni ta? Ndihlala. Ni khani nibethiseni ngomoya. Ndifuna uphumla. Ndifike ndifunda apha. Mama, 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 makadensulaza sho. Manibele mdlalo densula densula gazini. Nifuna imali? Imali njengantoni? Imali njenge-10,000. Uyixela uhleli kuyo. Awuqalile ke. Jongani izolo. Theni mna mama xa siyapha emall. Seqomnye utata oligqirha pha. Wabuza uba ezitshomini zam akukho mntana omncinci oyintombi anokwazi usebenza ngaye yena lo tata. Ndathi ke mna ke, oh, ukhona. Bani? Ukhona igama lomntu. Oh, ndiyamazi. Umntana bezula apha azanto makathi. Yekani. Xa uba ngulo mntana ndimcingayo mna qala. Nguye nica yiyo. Yiyo kanye. Yekani. Eva ke. Yekani. Wasokulost wena. Jonga, into ikanje. Sizawuya kule ndawo akuyo singamazi nobuphi. Uya kwethu phana. Sibuye naye sizapha sazi uba yonke into igqityiwe. Igqityiwe yonke into. Oh, good. Siphathele ijob. Imani, imani wo. Funa siyenze smooth la. Hayi jo, ewa wona. Mave sithume bona basibizela mntana qha. Nyanisile. Yeyi zana. Khawulezani, thanda uzithanda. Aniyifuni imali? Siyayifuna. Okay, jongani. Yamazibulanga mosibuphi. Ewe. Yani phaa kulanga. Nifike phaa kulanga nithi Langa cela uyosikhangelisa imali. Then nigqithe naye apha. Gqitha kwena sanika 10 rand, 10 rand. 10 rand. 10 rand. Ewe. 10 rand. Unekani ke laa Oh guys, yonke le nitshitsha yabo. But lo mntana uzonqola xa simthatha pha. Wo, uyathanda ucinga into ezinegative wena. Lo mntana uzove simgquba impumlo okhayela ezantsi mos. Iyale nto leyiba. Sazini, lo tata lwalapha lo uthwala abantu. Ngcola lena. Ngcola. Elo tata ugumede lowa. Tata ugumede. Yenini niselapha kunini nithe hambani apha okanye ningafuni ndithathe ihamile yam ndinileqe ngayo? Madama, sikhe sibe serious yabo tayam. Jonga mna ke tayam. Yabo le weni. Yabona lo mntana, uLanga. Urayithi apha entloko, unengqondo laa mntana. Ndinayo neshow bogqitha bonke abantwana baphaa eklasini yakhe. Jonga tayam, into ongayenza wena as umzali, as umntu onesidima kule ndawo sihlala kuyo, uhambe uyothatha laa mntana kulaa ndawo sihlala kuyo mna naye. Ayikho rayi laa ndawo ndihlala noLanga kuyo. Ayikho rayithi for umntana. Mna sendaqhela but umntana ayikho rayithi for yena ta. Jonga wena into ozoyenza ta, uzothatha lo mntana uzomfaka apha kwakho. Noba ta umthathile wamgcina nje, noba umfidi ke ta, sizomfida thina singabahlali. Okanye ta yam umse kwi-social worker ke ta. Heyi, undijenge kakuhle. Undibona mna? Andingotata kaLanga, andingomama kaLanga, andibazi noba batshona apha abazali bakhe. Ungandifaki mna kwizinto zikaLanga. Ubona wena awunamfesane wena. ULanga ngumntana, urayithi uLanga. That's why ungasoze ube namntana wena. Cause uLanga akatefu uLanga. Uzithulele qha urayithi uye esikolweni, qha xa ifika ye esikolweni. Nguwe lo ungafuni uba uLanga ye esikolweni. Unxaka that's why ungasoze ube namntana. Awunamfesana mani. Wena ndingenaphi mna? Ta, suduyeka abantwana bathethe ngeli hlobo ta yam. Mamela abantwana ta. Ndimamele abantwana. Awungomzali. Ntoni endingayimamela apha kuni? Unxaka soze ube yonto. Myekeni, uThixo umjongile. Jonga ke bhuti, njengoba usebenza. Wena sumkhomba, Jonga, sumkhomba. njengoba usebenza uzobona uzothi phasalaka, ucofe izinto zakho zihamba kahle, othi phasalaka loo nto sibhuti. Ye wena ungangixeleli Uphela ngoThixo. ucela ukutya apha emizini, uzotshantshonga. Uba angixeleli ngoThixo wena. Bani Thixo? Angandixeleli ngoThixo mna. Akazi nginqwenela uba yiloya mna. Ndinceda abantu benemali. Wena Asa, ndinikhuphe kula matyotyombe. Hayi, sukuthi ufuna usikhupha kula matyotyombe. Thina masikhuphe abazali bethu. Nothi wena ukhuphe thina. Xa sigqibile ufunda siphumile esikolweni. Mna shemlanga macaza undikhuphe ematyotyombeni because andifuni kaloku ndihlale ndide ndibe nafisi ematyotyombeni. Okay, wena unqwenela uba yintoni? Mna ndinqwenela uba ngumongikazi, social worker, ndincede amalungelo abantwana ukuze bangahlukumezwa, ndincede abantwana abahlukumezwayo. Oh, wena Nosipho unqwenela uba yintoni? Nqwenela uba ngumlungu. Uba nemali. Oh, nabo lodikayo. You abadiki. Langa cela isikaphe sami sokhangela imali. Imali? Hayi bo Langa uzawubuya ngoku. Ngcono nithathe mna kaloku. Masihambeni Hayi, sonke. wena Nosipho, sifuna Masihambeni sonke kaloku. Hayi. Kaloku jonga, if anifuni Nosipho, anizumvulanga. Hayi singathanga kanitsho ngokuxeba. Amathambo ebusweni, amashiya. Kuthiwa wamile isitovu apha. Ye wena Hayi bo ta. Busy ningixelela ngabahlali uba bazoza apha bazotshisa indlu yam uba soze balunge kum. Heyi, abahlali ningixelela ngabo soze balunge. Yabo nina nindibona ndithule nini, ndibhizi ndiziselela utywala bam, kanti andinazi uba ndinjani. Khanondibona ndithule ndizobambi. Nanku uMkhize apha bhizi ubethana nomfazi wakhe ubusuku nemini, alali nguMkhize, alile umfazi wakhe. So theni bangaqale bahoye indaba kaMkhize phambi baze apha kum? Soze bandenze nto abahlali benu, noyi-one wenu apha. Noba ndingahamba nobaxelela babuye baze apha, ndobaxelela le nto ndibaxelela yona. Ndimamele? And then wena le nto xa uyitshaya, tshayele le. Andiyondawo yokubhenyelwa mna, uyava? Andiyondawo yotshayelwa. Sukuthi xa utshayile ucafana uba uzobana usiza apha kum. Jonga ke, ndodikwa ngoku ndikuhlinze, ndikufaka le friji le. Andinonqeni nani nina. Susikhomba kaloku. Ye? Xelela loo nto wena uba ndingakukhombi. Ndithe nani nina. Sanondifuna ndikhohlakale kuba ngoku ndithikiwe nini, nibhizi nifundekela ngoLanga. Yenza noLanga uqala umenza le nto. Ambethe, ambethisise futhi. Yeah. Sekusuka phantsi umbulala wena uLanga, nje iqalile. Yenini? Kucacile loku nolanga wazimkela apha zange agxothwe nguye ngenxa yempatho. Yeni Singakutsho sisitshova lo Frank man. Yenina ngaphinde nizapha nini? Yes. Uhamba ugezela ngabantwana nje kapa. Jesus. Bendibukele enye imuvi ke sana emnisisi odisable njengoba disable ke sana iye yophela imncedwa ngomnye ibhuti loo me imnceda bade batshata phela bethandana sana. Ah, mthela wheelchair, mthela yonke into, impahla, into zohlamba, mhlawumbi umenzela yonke into. Ubukele phi? Andibukele ekhaya izolo ebusuku. Hey, yazi ndinecebo. How about ndave ndiyacinga ulanga and ndinecebo. Mna kuncinga ngantoni? Ndicinge like how about qho nyanga nganyanga like sikubethele imali, akubethele uNosipho, Nosipho nam ndikubethele. Mna ndiphatha i-R5 mna. Hayi, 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 hayi. Nosipho, sibaligqolo, sibaligqolo. Tshini, hayi bo sibaligqolo apha. Tshini, ungabetha naloo R5 kaloku uyigcine yintoni? Tshini. And ndinecebo mna, ndinawo umntu angahlala kokwabo lo mntu. Angahlala phi langa? KloZintle. UMakazintle urayithi, uMakazintle urayithi, uMakazintle. KoZintle kufudumele, kurayithi, kurayithi, kurayithi. And uMakazintle ngumntu othanda abantwana, uyabathanda abantwana, angahlala and uyamazi ke ngoku. Langa, awuzuba rayithi xa uhleli kuloZintle? Hayi, mazuba rayithi. Sihambeni, sihambeni. Yeah, masambe. Besi thina mani besikhe sathetha sagqiba nokuba sicela uba uLanga alale kakhulu. Yho, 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 sibaninzi kanje ntombazana ekhaya. Yho, he, hayi sana, kwaphela ukutya kwasendlini. Asibaninzi ntombazana, andiqondi uba izokwenzeka ke loo nto ekhaya. Hayi, sengathanda mhlawumbi ngathanda umama wakhe, umama awu. Hayi, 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 sisi, sibaninzi ekhaya. Bomntase, umama. Ha, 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 ntombi, ha, ha, sibaninzi ekhaya. Hayi, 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 ingakhe sibaninzi ekhaya bethunana. Sibaninzi ekhaya. Angade adinge indawo yolala kodwa Ntombi, sibaninzi ekhaya sisi. Sibaninzi. Awunentliziyo emdaka mani. Hayi, Awufakiwe. Asanda, sumoya lo. Ndithanda umama. Sibaninzi ekhaya ke But ntombi. ke ngoku mna xa ndindedwa and ndinetshansi phinde uzondikhumbuze uba Okay, ingathi ngibona ngumama. He, inoba nangqondo yoku. Andibhadlanga mna le nto ndiyithethayo. Ndithini ndatha ubhadlanga mna? Inoba ibhadlanga. Kaloku ndiva uZintle uthi uba ndibhadlile, andibhadlanga mna. Ubaza bodwa ntoni. Hayi ke bona ke khaye bavume ngulanga aba, khaye bavume ngayo. Unyabile mani. Yho. Kaloku baye basigezela abantwana. Bathina kutheni wagezelani ndigqunsa ulanga lo. Hayi ke sicela imali yethu ke. Mali ayizofuna. Hayi imali yethu. Sani siqhayela imali yethu. Hayi sandiqhela. Imali yethu. Cela ulanga Bagageni ethu. Hayi sifuna imali yethu. Cela ulanga. Hayi ke. Ilanga kaloku xa nifuna. Hayi kaloku ngabo khaya. Bayahamba nditsho ngobatheba, nditsho ngobhitya, amathungambi, yoza. Thufuza. Thufuza. Bageza abantwana. Khame bethana. Bethana. Soyenza njani ke ngoku le nto? Sofuna njani lo mntana? Asiyazi but sokwenza icebo. Yeke nabe sisi nabe. Naba yeke basibabizeni neziba le nto izodlaleka kakuhle. Smart. Ya. Elila sana. Ubona apha kuni sifuna nje umntu oyi-one. Hayi kufuna uba sifuna Hayi bo, fashion eright nje leyo. Khaphela kwawena. Ngathi niyaphapha nina futhi. Apha nizohamba. Abanye abantwana. Khanimeleni. Ulanga mfundini, sendibona wena nguwe omdala ndiyacela usincede. Bangakanani abantwana? Yho, nanika abantwana bangayo. Bekunani? Yabo, sigqibile into. Ngoku sigqibile. Okay, kwafuneke ndihambe ndiyokuthatha ugumede. Funeke ndihambe ndiyokuthatha ugumede. Langoku ndibuza uba sithini size nayo ngoku, kodwa bethe size nayo ebusuku. Ngathi ke ndihambe ndiyokugumede. Bethu, ungathi basibhaqiwe apha. Baqo ngoba asibonwanga amaphangisa abantwana. Sehlathini apha. Yena isefe nabo. Akho mntu akho mntu ocinga uba silapha. Heyi, sendibile kangaka. Nanku langa wena ufumene. He wena langa. Yabo ngoku mna ndibhizi ndileqana nawe nabantwana bakuthathileyo. Nanditheni ngohlala apha? Hayi mani, yanisokolisa mani, yanisokolisa nina. Ndiyazi uba nabantwana abanjani. Hayi suka, mna Sami, Sami, Sami.